Итимен ирилеғы теке хавылықтың күнде сайдам сайға саналақ сақам жонна жәрі бары телевизор бідебігер бары чуға хүйбіт настроение өтін көтегі өт бүгін мантан кеха мантан бұл часқа бұл беремеға онна дейін береге әйгіні бары кетін үңара өт бүгінгін кеха ұтачыда мен Долун Борисов болуын. Инне кеха кран нүңе оларын әрінген меқа сыласы тысқы тұхын бердіқтіне мен нахады өрем еті. Мен манна әйгіні бары кетін чүсүді оларын барға мақтал, барға мақтал. Жара доғаттар бүгінгі берілік кейхәғі, бүгінгі бұл онна дейін беребіт, олы сәтімнәк, олы сәргәк болуға дейін әхеқі әрінәттіребіт, ол күрді күндіттін бұл бастадан тұрын мен манна кейхә тақсы бұдым мәнаға болбатақ, мен бұнда тақсан тұрамын, олыс долгүйен өрен тұрамын, сақа телебеденеті бұл күн сарсын 6-10 сағын толары тұрырынан едейдегі сендік әғарделебе доғаттар, сақа телебеденеті 6-10 сағын толары. Бұл мәніға ұлбатақ бұл ұлақан сұйпыра дек қанады. Бұл сұлыларға бейхе әлбәқ арас берейлер бол бұттыра, бірі еге нұй әбілән көрігі өт, сериал болын, әлбәқ шоу болын, барыдың әге кеқ әкіранығы көрі олар ғуды. Оннатын бейге, онна дейін беребетін сағалы бұд дұғыттыр. Онтан әге мегеттен арық сұвақыт тұғығыр. Әге әфир хағана оню оня тұқын бағарауын. Бұл оню кейлағын бейге әфир түміктен еті білеқпен. Олыс барыстой. Олыс судургу, әйеге бейге чап бітігір, ватсап нөмер бітігір, бұ қоруп кейгір, тоқ барын сұриян кәлің тәкін оқтыр. Бұ қоруп кейгір, тоқ бары болуы, бейге чап бітігір сұриян кәлің, онна әйеге өскөтін көйер түгенге тігер, алтынни ұй ағыз күнігер, бұ қотыру өребіл күн болары тұрар кән серке әйеге сақавыт серін әстрадатын чағылқай нарын керек оластақ күйі айса, айыр кейхәтігер әйеқа бор босқа, екі кейхәтігі білеті ұнық бұд дұғаттыр. Оның бұл білеті сүйерге тетейін бұл құрып кейхәтігер тоқ бары. Жә, бігі беребетін сағалырға бәлеммет ол күрдік. Бүгін мен мәніға әппәдім сақа телебеденеті 6-10 сағын толары юбилейдіғақ әфейірі күне болар. Оннаттың білеген бұл студия бар. Үңірар бұн көңілінен бігі сақа телебеденетігер Якутия 24 каналырға үлелер, үлелер сылжар. Бігі үлеттір бітін ұтатшылар бұдын операторды бұдын көрсі өкейін ұтыс 90 тиханан доғатыр. Жәрі алмаңдегінен көрсі өкке сақа телебеденетін ұтатшыта продюсера Михаил Сергея. Дұрова. Кірсі өте қарақпыда. Ой, модельная походка, ага. Эшті маған сөйіреген? Вот, наға жүйіндік өйірем барыңын олар қағанды тоқтама. Салғы, саға телебеденетін ұтачыта корреспондена, көрсөк қайын, Джулус Иванов! Вот, дұрова, дұрова. Жәрі, салғы, аянатан негебет, Якутия 24 канал режиссера Владислав Федора! Жәрі, аға, салғы, ведущая канала Якутия 24, встречаем под бурными аплодисментами, Надежда Саханская! Крошивка всего телевидения. Здравствуйте, здравствуйте. Присаживайтесь. Далее едем. Бары көрсөк қайын, саха телевидениетен оператора Артем Алексеев! Аға, бұл... Көстіме фронғы үлелер бұл бардың камераға, үлелер жонлар болық, олыс интересіне ән тұскына сөз әлбігі әлбіғі кәпсет еппі. Дера салғы айынаты негебет, ол күрді. Сақа телебеденетін әме оператора Александр Слепцов! Дәрі, капитан, капитан! Әлім, еқа дейді. Капитан болаған бұл әдім, еқа. Дәрі, салғы көрсөкейін Якутия 24 канал ұйтачыта Лилия Уваровская! Здравствуйте! Здравствуйте! Дәрі онна көрсөкейін саға телебеденетін оператора интернет сұлыспатын редактора Павел Ильин! Дә,
доктор. Меха олус долгутула мин эхигине то овар дахпиттен телевизорге көрөбүн хасырда эхигинен ухуктауын этергылы эхигинен утиевунун да билигин келе мин эхиха ытачы болон тұрын хайдағы вы проиграли ден. Настроение хайдағы доктор. Астык. Отпуска еген битте уляға тақсы болла. Хасырда эрді тұрын үлі битегер келі кірді қарақ испетеген болар түген егер тін эхиге хамай әлбіғы білер лайф хақтыры білер жондар эхиге болла қатты. Бұл тұнатым, меха кіп-кылғасық начас етінген. Хасырда әді тұрдым, 5 жасқы хүгіндім. Хасырда әті жасқы эфир бар, бар болуқ тақпын алтаға де. Қарағым испет болағына қайдақына өне. Ото хайяхын таққан бұ. Әндік бола ашы да. Лайфхаки болар, самар болар. Нар, күн айы болар. Кент үй баққын, долгы яңын әперін, нар, жаз айы ұқтаған, оның ең бір қайын көрі әшті көр келер бұлдан. Уже верін алам. Өлді түрі бар болық тағын. Сәп. Михаил, маған белеті үй көрбіп біт, күрдік, загардағын еңін бар бұт, қаннары хүнянан келденді, әбетір жоқсқы күскі отта отынды хайыны бұға. Амма ғаттым жағайыны бұға. Он кенеттен тахайын бігіге көте үйірбеті қаналғанан ғарасқи девчатыден реалити шоу ұстып. Олеген бұ хайының барыты аммаға аспыт. Эй, оны ұлық тағы жағырды. Бұ амма зағары қарды. Амдинский зағары. Амма. Олеген еқа майгынатты ма. Амма кәлдеді дейбетім. Бәмеме амма боламын зағарғым майгынатты. Аха. Наға жарады қоттыр, бігіге мантан кейхе он ек бұд. Манна кірдік, не понимаете, де чуть-чуть, да, по-якутски. Чуть-чуть, да. Я иногда буду говорить на русском языке, чтобы да, вам было понятно. Мы разделимся на две команды. Ике команда арасых бут. Олус үшчу көрдік мандык бәғат олырынан кәбес тегет. Оны бұл жа командана болуқа. Ди, тоқты ену тұр батны. Бұл маңнайгі команда болуқа, екіз команда. Оны тұн мантан кейхә бігі күрақты еқ біт, түхімәқтіра ағы еқ біт. Сәп, оны тұн тұтатына ұраты бар бақка. Маңнайгі түхімәқ бітер кере қайын. Оны мен бұл маңнайгі түхімәққа үңірекпін бағарауын әйеге бәғат талбақ күтсіп, әйеге мен старт беремін. Ол күрдік. Маңна көрсек қайын. Встречаем на эту сцену. Представительница второй команды. Надежда Саханская. Пожалуйста, можно вас сюда? Ага, просто выйдите. Ага. Здравствуйте. Хадыра Долгуян қалдым. Дәр асалғы көрсе қайын Екуте 24 канал ұйтачытын Лилия Уваровская. Бұл маңды екен кәлік. Бұл маңды бігі тоқпыт көріктегебіт бастыға этапытте. Команданың ден болбаққа әйеқа веріті көрдіп болуға. Сәп келінер тақсында әйеге вы читаете новости, вы читаете, вы дикторы, да, скажем так, да, дикторы. И я сейчас вам дам текст. Текст. Надя, давай. Уже волнительно, да? Ну и кем я команда будет так главное? Вы должны этот текст прочитать, именно прочитать дикторским голосом. Пока подождите. Я. Да. Ага. Ахалы. Меня не кивин. Ага. Вы должны обязательно, вы да, сразу увидели, да, это песни. Да, текст песни, и вы должны прочитать дикторским голосом. С кого начнем? Давай камень, ножницы, бумага. Один раз. Раз, два, три. Ага. Пожалуйста, Надежда. Куда смотрим? Вот сюда. Да, вот сюда смотрим и слушаем внимательно. Не так давно одна известная певица заявила, цитата, «Я вообще делаю, что хочу. Хочу импланты, звоню врачу. Кто меня не любит, я вас не слышу. Вы просто мне завидуете, и я молчу. Я не молчу, когда я хочу. Я не продаюсь, но за деньги, да. Мой продюсер говорит, ты поп-звезда, и, кстати, мой продюсер – это мой муж, да. Я не скажу в ответ ничего на хейт, я не скажу привет, если бабок нет. Слышу любимый звук – это звон монет, они тянут сотни рук – это мой концерт. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю фиты даже за деньги, да. И я подумаю потом, но скажу сразу «да». Конец цитаты. Аплодисменты, друзья! Білмейді тақанды көрі боларын. Бұ, аға, олыс... За деньги да. За деньги да. За деньги да. Аға, үлкі біте бәу. Бұ құтыру таты маңды кәлі әжі бұтайды. Бігі бұ үтчаттар олар болуын, олар істер болақта төріпіттер нұчылы таққа автоматически істерлерді. Бұ үріні барыды олық. Арағаны телевизеттен болуын, телепеметтен болуын, арағаны еті барыдта ігілі тұр. Очень хорошо прочитали. Аплодисменты. Я қадар долгыда. Новости көрі олары құтыханамдым. Жәрі, Антон Бігі қадары күске
эппет берек тәкпет. Бу ән бу ақ бұқтықтан? Қадыры, бұл үріні білер болуымын, аға тұрымын ұлан берек. Ұлан берек, күнді күнтал бар, да? Неші бұл? Күнтарски әксін. Титиру үйдем ұлан берек. Та сұрақтыры тілінірі сатан, үтелі мөкелі мөкер сұрақтыр ғанан, тұлайыр дені тұмнамын, тұлабын тұлынан оттамын, тұғынан тұнна қалабын. Тоқ қағи баппын, кәлері құмайыр сана бар, кәлері күйде оқта бары, кәретен сұрды қараңа мөккіз бәппін. Сұрағам сөбәтін істеммін, кестіліңе кетшен кестеммін, ағылу ұңғырдан, көңілі мен аттан, тұл отығар ұмайырға бәлеммін. Олы сүйге, бітті әп олы әдерлер біттеге қанның тексті, қанның кем ең әріп? Жиыда, кемден әріп әтай? Мөккіз бәппін. Кем әрі ұлын сөпті, мана күрті демонстрасиялын сөпті? Артем. Тұлыр дені тұмнамын, тұлабын тұлынан оттамын, тұғына тұна қалабын тоқса ғибапын. Келер қомайыр сана бар, келер екі түрді бара, кереттен сұрды қарана мәккіз бәппін. Рефер ем болуқым абын, ханда. Оға жана бағарар етін. Бағарар етін, тұқырдықты орасы. Бұя ғана бар етеде, оға ғана тұқ бар біле. Фиесталар, жидалар бар тақыр беремелер ер. Бар етті рефер болай ұстақ бөте ол береме. Кең ұстан енде күдіпті. Бейсболка, кетен барам қаран ұлысынан қам. Шаның бейсболка. Қайда? Әуірді көбішкені біз болып та. Мұны көбілі. Антың көрдігер кердәлі үйе таққан пасынан әрген. Білі Сахара дейін күні оты ең бігері енділі. Оның көбілі. Білі Кенгістан кетен мұна қараң ұлысынан қамы, кіргіттіргітті көпсетті, іпсетті енден болып. Күжіктігдіңі әйтінік әмдер рэпер болып, ол аттырыптың бары рэпер болыпын бапып болу, менеме ұғажымын рэпер болыпын табығар әртім. Үнтін әйқа, мен ұбайым, қаддара, ұнық үйін әйгеға байқындарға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 ғ
Исперкин не ел дубы. Ага. Инкулюга. Паспорт харбаппын. Барта барта исперкин. Тот оператор был лада, альбах ханга тох пунлага же. Ага. Я клубура кадр кура пунлага же. Камера кенде туранера. Тох пар тугун барта ис игер. Илдыб дагады, инкулюри дагады, коер дагады, барта игер. Ай. Это стоим билеттен берем. Ага. Аплодисменты нашим девушкам. Вы открыли сегодняшнюю игру. Аплодисменты. Жарадалықтар, бігеге тұлға салты бұлға бар ауыт, ол бігегекті қандан ағаны тәйемен, отыры кәменен бігеге үсі түйімақты бірден керек бен. Бұл беремеға әйеге ВК-саға канал ғыр онына ден берені көрілер ұрады ғытатшы мен Долун Борисов жа. Онытын аға мақтал. Я материна самый крыговой ведущий и юбилей. А мне меха нам много рук, так как я Дера, это беги, мне меня на габу курдук. Бары билер сирейдер гит, это ачилар олар олар. Рохтурм бары бекки поло гнамма бу бары олара джондар. Саха телевидение тигар бары сыгыннақ джондар. Меня на мандам успатуы беха күн сарсы саха телевидение та 6-10 сахан толар юбилейді. Дера, беха мандам гит юнак бидин. Мандам нучалы теха лайтава шебатыга харды бетте. Билегим була беха икис тюхимакка. Вы разделяетесь по ролям и озвучиваете фильм, который будет показан на экране. Ага. И сейчас мы будем смотреть фильм. Один и тот же фильм. А, да? Главное должно быть смешно. Хронхай. А? Хронхай. Полтора метра. Ага. Дяра, минуту. Кореокаин, бастыкы киневитин дякка, он хеге билин, он на королору, он оролларына түбген осы арақсық тақыт, толкуй дох тақыт, ким ханник тугу озвучкалы. Кыс болоқпын хапыштырмыш. Кыс та болоқпын, бэм біляға, бэм біляға, бэм біляға. Олоқ, бэм төбе бар қайдақ керіне. Кореокаин. Ага.
Это Надя. Это раз сахалывая пайм, да? Это салах пайм. Без пыла. Гарри Поттер Бобер. Где? Басана. Дера, карпиот букар. Олок, орол гудым карпиот лорок. Дера. Ну да, нарбатым бутыр Гарри Поттер. Бу манник, бу манна хатлана хатлана туру. А ты блин. Билеген эхэха береме берем. Норин талпы дебит. Сэп, береме беремен эхэге, ким хамник оролларга хайрын, вы распределяете параллям. Вы должны и озвучить потом. Я вам даю время. Антон Олкемге доготтар. Билеген бу бигеге олжеттар бут бәләнменер кемнерегер бу үрдігі сырынаға ыңырар бүн көңілен. Саха сирен самай кәрі коластақ, нарын коластақ. Олыс сулуға деққа көрсөй қайым бу алтыны ақсыз күнігер. Саха опера балет театрыгер бәйтін айыр кейхәтін. Оңырары сылжар доготтар. Үтісті ғанан көрсөй қайым. Бигегіне ғанделер Айса. Айса, ага, здравствуйте. Хайдагай настроение бу микрофонга караун, да? Ага, кесерим булар турар долгую хайдагай. А том бу алтыннаксыз күнүгер, сорунум аллана атнан операны балет театрыгар, ан магнайгы аярки хевин де көрдөрөрүбүн сүйрүү көтүү бөлүмүнөн ий багытып болот салжыбын. 2 күн халла, анан тон. Да. Олох ан магнайгым булар. Ан магнайгы аярки хем олихнуттун, а магнайгы ки хем бир хазбиди рыкка. Хүрдәген ден долгутулақ оны ұраты болыр бұл әде. Олық долгутулақ болық тақтығының өсі опера балет театрығыр өсі үкі тәде? Үкі концерт, төтті оны әттілік концерт. Төтті оны әттілік. Бұл концерт кәрі екі тоқ бар сетегілері бардың бағарауын. Тоқ бар үшігей бағарауын. Білеген доғаттыр бігіне әғірділер Айса доғаттыр. Наталия Михайлова сая оны күнней тылырғар, күнней мелодиятығар әргілен доденірі. Ergilen
Айса, утустыға, Эргелең до ден үрятынан дейхал жетан аста. Утустыға, богиня, просто богиня. Это было прекрасно, дейхал. Жерді отыр ханатан әдемін бейге алтыней ағыз күнігер Айса. Айыр кейхәтігер билет оңнеті хачывыт бұл күрдік коробкаға. Тох бара болу игер доғатырыны бейхал ватсапқа хүриен келін маңнайгынан сөпті хүрі бербіт бейге көрәтші бітігер. Бу Айса, айыр кейхәтігер бейге билет бұр босқа ұнық бұ доғатырынтан бейге оңни ұтығыр керебіт. Жәрі икі сүймек бі бейге азуычка филматады. Бары көрдебіт, бары білер кейнебіт, Гарри Поттер, хаңа жылай бары көребіт, оролларға рақсывыт болу ұқтақпыт. Онына білеген жа азуычка бұдын хағылыққа енді отыр. Қанлық аманда хағылыры. Эхо микрофон надо. Хорошо, микрофон на эхо бар булана бахалста. Магнайка командага. Тут тары кайинг белемми. Манда лорен нада. Эссе нада. Дера. Ага. Бар. Турапта. Ага. Да, манда манда келинг, манда келинг. Кедерманда, ахуа, кедерманда, тохатын сюжет, подводкатын ағаған, тохатын сюжет, подводкатын ағаған. Ты патана? Эн ах, бұкынатын сюжет, подводкатын, тоға болғым тағысы көрбек күн. Эхіге тоға микрофон көнілі әбек кетен ау апсайынан. Үргіттен мұхам анды кығылға тақтарым біле апытты бірі. Дәме қайпты бұл мұқыт, интернетке тақа бұл мұқыт. Но? Эдемі бартын кемпер монтажда анығыр. Бар, едем болла, мөгілдер жан болу бұд. Шырыға шындар. Тойан бұл кәдірі болу. Болғындыға болтан әдеді. Әс жүн интернет қатар қамбудте. Әс мен редактор бұдақты режиссердің әсі. Жә, өтісті! Қада, олы жинна құды бұда, ақалы еңдік ұзушқалан матты харам бейік олы көріктір олы жанлар дейін. Бұл олы сүшіге теметін тарай бұтыр сақат елінен дейін, мұны үлелер, ихина қамныр, не болар тоқтар бұл ладей. Аха, молодестер, ұтысты. Пашты күнай, да? Пашты күнай. Аха, шүге, сөп. Онтын микрофондары бағалыста икес командаға тұттырыққа. Бейгі тұрбақ бұр. Эй, тұрбаққы. Бейе олырын әрін. Бейе олқау қауыз. Оверіне қауыз бүдейінден, да? Сөп, олырын әрін. Еңдік бейде ғынды бұд, оны бейде бұд. Бейдер әгін ағат. Бейдер әрін саңыстақ бола. Жәрі, барда. Да, қаным өрдің. Әфейлге тұқтыға қойдам, тұқтыға қойдам. Әнің олар мәтәләнді қасты бұрды, мәтәлән. Қалағанди, қалағанди. Тоқ бұғымыда оны. Что это было? Я чуть не состарилась. Бітем не мекен, я хачу жұрқаннан кәт, бітем оны так қабатаға башы. Да, әді кейметті қойды. Олық қабағы көремін. Әті бінде қарақ бұн берем мен Үлетіттен үйрі қынады. Әбәтір үлетіттен үйрен бұрын премиетін бұғы қынады. Еге. Оннам. Оуа! Жинна құты болы. Қаз бүйте суық әйін барда барда. Барда барда. Үтісті ғадылы. Оуай, оуай дауыстыр. Әйе көрсігін сұғады мейдер үлелер бұ атырадырдар, үйтатшылар кейнеға. Оныры түпгендік ұлылар дағаны азуычка. Оңырын бізілі қаттеға бітегі ұрақан дұу, чапчық дұу. Хакастырылы бұд бейі. Хакастырылы. Бесеріне бірі. Бесеріне бірі кет ағыз тоғыз үсімін. Хакас ұла бұд кен, да? Как вам было сложно? Как вам ваша команда? Я прекрасно вообще себя чувствую в команде и с ребятами, которые сидят напротив, все более чем гармонично. Озвучка, пожалуй, на ходу сложно придумывать, чтобы было смешно, но с этим можно справиться. А вы озвучивали что-нибудь? Вот, там мультики, ролики? Рекламные ролики. Рекламные ролики, да. И информационные эфиры. Безусловно. Информационные эфиры, ага. Ага, чугай. Дже, букурдук. Екес кейін ақпыдағысты, бейгі білен көрекет ақтығылды бар әкбіт, ән бейгеттен арақсыма бейгеннен бергі бол күнді дауар.
Крокодил. Билагат те крокодил дентугун. Били экранга биеха мане предметтар арахне терилле бартакас тюхтера тохкас турин бенди бил бепин онна биегиттан хамандагаттан биркиги эрекерер онна бу этинен хамсанытынан ангарбаккера кердирюхтак хаманда билден турор онут аяктак бирди балкомине. Эдетигитти. Сэр. То есть арас арас эгеттенде. Ага. Арас арас эгеттенде. Тох барта болот. Бирмедекта. Турген турганы барар ага. Кас бирди тахатака мане атстаханият. Бастыгы хаманды. Ага. Жара, бастыгы хаманды. Кем ағалыр? Бастыгылар бұл. Тайы қытырдылы. А, да? Бар берені бұл. Бар берені бұл тайы қытырдылы. Манна кәлін, бары манна көксіктен тұрауын. Бір кейгеден манна бейқа салар тұтылар, отыры тұрарын. Кем ағалыр? Жара, жұлыс. Тайбық кей астаңе. Ага, тайбық кей астаңе. Ой, не тұр Джулус Бихеха, ол тугу картерер, бітті, жәрі, Джулус бұлан, олық саңар баққыз. Олық саңар баққыз, әпті, ол әккенен қаңынан рекордерек тәкір. Жәрі қаманда тайбы кей түген-түгенде баран еңер. Дәдет, Джулус мәсетіген. Жәрі, Бихеге білемен Джулус білемген, маңнайғы қартың қабытын көрі қай барды. Кашем да, мэй давай. О, мэй давай, еще век. Джулус, Джера, ага. Телефон. Эстер. Телефон. Алло, алло. Самый сэп, еще гей. Барды вот Джера, Джулус, мэй сидеет труда. Отражение костер. Ага. Джера, и кис картинка. Алло. Телефон. Телефон, как сети? Сос. Один, один, два. Телефон. 03, 03. 03. 03. Трое звонят. Пропущены. Трое звонят. Конференц. Дере, дере. Это не кадр. Эн мехариган. Конференция. Прямой эфир. Хрип. Выпускающий редактор. Группа. Еще идет тарбаный денкеринг, тарбаный денкеринг. Дере. Ага. Телефон. Ага. Ис. Ис. Ага. И звонок. Колбам бигине не баратен. Телефон, из телефон. Из телефон, самый сэр! Джара, уол! Ага, та, победный танец был. Джара, салгы! Карел, хай! Имей телефон. Телефон. Ага, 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 караки. Симка, да? Караки телефон. Наушник? На-на. Коробка. Планшет. Сотовой. Планшет, ага. Пейджер. Ох. Домашний телефон, да? Ох. Квадрат. Таксофон. Стационар телефон. Крака, мини. И тип другой. Столба. Ага, телефон. Телефон. Домашний телефон. Столба. Телефон. Телефонный автомат, что ли? Ангарма, ангарма, Джулс. Телефонная губка. Телефонная линия. Станция. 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 Вышка, башня. Вышка, башня. МТС. Сос номер. МТС. Сос номер. Джара, джара, джара. Телефон. Телефон. Сет, телефон. 911. Крокей. Это ты говори, Эрик, Крым. Оча, бочер. Телефон линия, да. Ого. Скидка телефон, 50% скидка. Почти. 50 цены пополам. Почти. Телефон, ага. Молодец. Телефон ағарат әсіп, жәрі салғы барды бұд. Опа, жәрі. О, барды ол. Вертолет. Воздушный змей, да? Ага. Сычок тақ кеге. Парашют. Оны мұны көтір. Ага. Көгілер, рыбак. Бұны маңық бұддақтары, тоқтырар маңық. Почти дейкі әп атак. Жәрі, жәрі, жәрі. Жәрі. Тигайлері қайырда. Түр, білі, раз түр. Бахар, пожарниктер, да? Бахарный, бахарный, бахарный. Бахарный, ачугей, бахарный масын әтесіп. Жәрі салғы барды бұд. Аныңызғы қартыңғыны бияға балысы көрдерік. Опа, жәрі. Қырдық. Устықтарда қоғыз болуын беремшіп кеңіңін.
Эйхэ, сетихилеры бағарам бағалысты кіттат. Мен, біртілет. Ителыр. Пожарный. Шланга. МЧС. Скорая помощь. Скорая помощь. Икки-ки-хи. Икки-ки-хи. Пожарник тет, напарник тет. Олох чугаскыт. Что указывает? Один пожарник, пожарный. Один. Икки. Ноль, два. Двое. Бенеселер. Почти олох чугасыт джагат. А ты не только дядь. Скорая. Ага! Джулус сегодня в ударе, дека! Молодец, молодец, Джулус. Кель-кель, вместе с Артур, Олорохун, сэр, бастыри команда. Ага, только не кайди. Олус и чугей. Олус и чугей. Хотя, видите, Хинера Ханауста. Джулус Каприс Берлер. Джулус Каприс Берлер. Фрукта, я хотел бы кто атом был. Атом был, я на Картигар, хотя да, Осби был. Сэр, Джера и Кис Хамана. Осби на сцену. Дерра. Ким магнай гнантайри? Кто будет пи... О, минуваем. Дерра. Хаддера уай барера не вен. Ши бати кэддире диханы вен. Ага. Ага. Дерра белемит. Два, три. Бардывыт. Карю кайын. Дерра. Хангарыма лох. Олох хангарыма. Ага. Бен онлык бол. Бен кэддир ол дэрдмейт. Бен булалық дақын. Ага, дерра. Ага. А, Волгенгер. Ага. Аксе. Дуэра кетевин таңдавын. Болон сеп. Болон сеп. Бу барды көрін. Тылын көрін. Ага. Косоқ, косоқ да. Колготки. Чоко. Эндин, да? Спаги. Кенчи. Нет. Что это может быть? Почти. Ага, кенчи да. Во, кенчи вол батах. Унту, эдербез. Почти. Подстанник да? Нет. А, портянка да. Что это одевает? Подушка, этухтини. Ага. Носка самыша, Михаил! Дерра... Рахта кеттенет. Хайдах голларына. Дерра барды вот. Көрек қайын, икис картинка вотын. Барда. Опа. Дерра. Носка. Тюлях. Флисовай. Тюлях. Ага, ага. Үшіге самыша тюлях носка. Қалын носка. То, емей флисовай дейді. Әртін, ага. Бастығыны көребін қайбырытта қомай бұттейін. Қазір бәрі. Горе атылмады. Сөп жары салғы дағытыр. Көрек қайық барда. Носка ғары. Носка ғары дейді. Носка ғары что ли? Ох. Носка. Носка. Йонна әрінің дейді. Бәрін көдір. Біле, бәйегір қатта ғары кедіңгін. Тестивит носка. Михаил. Төхәл бақ тестивит носқылақының сен секретіне әттіңгі. Ох, та бардың бараған еңе ғар. Сөп. Жәрі салғы көрек қайыңында ғаттыр. Әмей носқы ұтыған еңе? Носқы бол батақ енеденді әрігі келіп. Носқытан пақат ұрат әлік кезде. Жәрі. Опа. Надежда. А, телефон. Подключаемся. Телефон. А, бұл үргі стационарный телефон. Самай сөп. Жәр. Білінген ән. Аға. Жәрі. Тағыстығыт. Тағыстығыт. Самай сөп. Ол сөп текеті барда. Оларидді ба? Қалақтық бұғары айки. Бұғары қанады. Жәрі. Телефон. Ол. Қынау пашты. Ту. Но. Ағарыма. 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 Онюн. Құстықай. Софо. Хотя бары ходили. Агарма, агарма, дяра. Планшет. Какие не бары покупали? Мана я хотя. Дяра, толку да, карда, карда. Опа. Прямой эфир говорю. Ты куй бы. Автомат, трубка. Телефон. Так что понял. Цвет увидел. Кемера чуга хотя. Кемера чуга хотя. Фиолетовый. Кто? Да. Что? Фиолетовый телефон. Какой телефон? Дисковый, стационарный. Да! Фиолетового цвета не было. Дерра. Ну, что, Юнюк, это так? Вот это, хай, хай, хай. Дерра, СС. СС телефон. Корек Каин. Это надо. Смотрим. Опа. Ой, мама. Ну-ка. Фиолетовый телефон. Надежда. Стационарный телефон и ник розовый. У меня, к нам брат, первый. Но перевернутый. Перевернутый. Ага, все. Это что? Лия, молодец. Дера, ага, тағыз. Лия вот так. А, давай. Лия, давай. Лия, молодец. Битейк. Дера.
телефон аңара. Тоқта, келесі. Дәрі? Дәрі? Тұрпыштан телефон. А, мигалка? Полицейский мәсі. Скоро помощь! Это стыд! Чепчигеля, улыбку друг друга! Вместе ли бедел, урна келехай! Чепчигевая, иди! Хай, давай, бу! Команда кене, буду на рахану вас болен бед! Чепчигеля, ванны кот дорога! Да? Маскы! Ину бухары рахмайты вот это! Зеленер бастыгана так хутыр, волар зеленер же кырды гарахатая биттер, да? Ото насканы кот дорога, это фиолетовый, ингы кот дорога, ми кырды густыктар, да? Густыктар, да, мы оно уйим. Таразы, да, тут одна. Кырды хайтлар, а? Ото хо, бери туараттан кырыга нар чепчиге. Бытта. Ода, мин даган энник. Мин на часка ем. Антон, он ютуб дақына. Туку дос, я паша. Кихи қайырде. Кихи он ю олып дағына кихи орықат. Меха да? Ей, он ютуб дағы. Әмеген он ютуб ма. Мені хегіне манта кихи он ютуб. Мені хегіне манта кихи он ютуб. Олы сүйчу кәдігі он ютуб. Как вам игра, Надежда? Хочу узнать ваше мнение. Ага. Мне больше всего понравилась, ну, картинка, получается, загадка, где была половинка телефона. Да. Вот это точно не покажешь. А с цветом еще можно как-то догадаться, если долго смотреть. Половина телефона очень сложно было показать. Кто показывал половину телефона? А, Джулус, это Стэмберг, ты хара. Джулуска. Хайдах, это Итмика Дюрерге, Олабура, Тух. Мустықтары көтерістің. Аға, бігер, әті ол көтерілдер, әті бір қартыданы қатылылар дейді бұхар. Анымен қайда көтерілді, бейін дейді. Бейін дейді, әсі подпістер ең аларана. Ағарым, ағарын дейді, жонырым тайбаттар, оны білі бейін олады аңары дейді. Оны маны көтерілді, оны планшет, ұлқамайды көтерілді. Молодец. Когда ходил в кинотеатр, когда тебя пикет кельбик кинет, когда тебя пикет кельбит. Кучек телефона на работу. Банник бегает на гада вот эти. Он на телефон на работу все вытянет на вот это. Он на гада банник рыхам байди, банник параллельный дырка. Да, остобу куду кадрая. Банник караки кадрая, банник караки кинает. Да, улыс еще кай бегеле он не волла денга. Банник это шаварев. Все были хелпу лодомара. Дело кораны кореячилер, эмя эгер. Бүйін кетесі білі, әргі пола ұлыс әргі бері бола тұрыр доғытыр, бігітті қанна дағаны арақсыман бігісі бұл ұлжыттар бұдың кітті, оңы олар бұд әлбақтар бігінен бергі болың доғытыр. Өтіс тәйім бірі, тәйім бірі, ұлыс үшіге, оба, дағаш оңы оқыдың бағарар болар. Барисов ол күрдік жа әмбер олар ебатақ күріғывай ұйтатшы. Жәрі, салғы доғаттыр, бігеге түміктер түйімек бітігер күйревет. Сәп түйіміктер түйімек бітті ұп олу дейханы кетей. Қайдақ оңыны оңы құтын бағарағаты әйеге. Сасығылақ оңы, бара алығана жағар. Бұғдай мелодия. Әл маңы қарқын кем, бейі сағ Тох он не был, он сейчас тихо не говорит. А там и телефон, я у него хочу. А может быть игра на раздевание, Надежда? Только если после эфира. Окей, после эфира поговорим. Дядя доктор, блин, олыс барыстой он не на нее. Цеп, олыс барыстой. Эх, как я ланг был уга. Эх, я не стеля, где олыр. Вот вы сидите на своих местах. Будет очень просто. Я буду рассказывать вам историю. Очень маленькую историю своей жизни. Вы, и я на самом интересном месте, как я думаю, на самом интересном месте остановлюсь и у вас спрошу, что было дальше. Вы должны угадать, что именно произошло. Олыс барысы тоқ болып бұдай салғы ең оңын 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 білеген бұлдағана әй қамандарын әмбей күріқті ең күрдік болар, әйгіне істәмін кем маңнегіден сөпті құруы берер, ол білден дұрай маңнег бетті балқа. Аға, бары, бары. Чыбыды на минималқақ күрдік, аға, мен еқі қылғас кәпсен кәпсем, оны әйге болғам талақты Итак, слушаем. Это были мои школьные времена, дека. Это было осенью, где-то месяц октябрь был. Я каждый раз, когда иду в школу, просыпаюсь рано. Я проснулся
помыл лицо, дека, сделал маленькую зарядку, покушал чуть-чуть, шугайбай настроение, с хорошим настроением, выхожу на улицу, там свежо. Я люблю месяц октябрь, потому что у меня день рождения в месяц октябре. Весы. Ким Марин, весы, ким да. Амалар. Абиям Малар. Амалар октябрь говорит рюлер. Амалар октябрь говорит рюлер. Амалар говорит, мне будет загар. Ага, наш загар. Выхожу на улицу, очень свежий воздух. Еще и байдак осколом дикий хаман ебит. Антон Эмскетчи вдруг. Наступил на что-то. И что было дальше? Дера? Тох полосы. Тох полосы. Сумганом на вакон. И не... Рыбили бит. Ага, он был в Джулустане, он того, это не коридор, как Эльдик. А то я баран ебин, он на Дэвидюн, рыбили бит, бюгин, веремекин. Угу. Самый септиханый, да? Честно, ага, история холором, он мин бидде сорту тюн турдым, еще и байтик, он опять не стяхпен, были, хой турбун на хабаху коровин, никогда, но еще и байтик, коммунным каятом, баранья боскула в ркеллим, бу тугун коровин, албурун коровин, бу кирен коровин. Вот захожу почти в школу, и вот вспоминаю, я сумку забыл, да? Сумку забыл, потом возвращаюсь обратно домой, беру сумку и обратно выхожу. Обратно выхожу, опять тот же воздух, но уже спешу, потому что я что, соответственно, опаздываю, ага. Бегу, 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 бегу. Антон же Эйдэвидим, опять что-то произошло. Выходной, спасибо, до свидания. На этом все, берегите себя и своих близких. День, да? Выходной того никто... Нет, выходной день, мы там лапы-то поставили. Сумком на лову-то все. Антон, ики стуга тохтим. Антон, что алгун косюкке? Что алгун косюпин? Но он не меня ходит уже джарбувал девять уло. Кастуре она ходит анта хар девять уло. Эдян из твоих пола хамин улусе пить не стяг пин. Улусе пить не стяг. Президент школы то? Президент. Буки что ли? Самый президент. А чего орга хастах? Найдем вопрос. А чего орга хастах? Хас класска. А эти начальник класска то? Вчера сай май был. И он у батакан. Хоп, беха, Эйленер, деревня была такая, 9 лет, спокойно. Физкультурная форма на лукон. Физкультурная форма. Сменкан на лукон. Ох, кирелекпин, оскола кирелекпин. Октябрь была я, октябрь. Сменкан бар. Это вы тарай виткин. Ухтан кель виткин, а это вы тарай виткин. Это вот так юлевит, барти люзевит. Самая сыха. Сыха, ох. Халтариян сулан спиткин. Халтариян. Октябрь ига обычно. Бля халтарам. А, о, бля, мускан югун. Ho, mě oskolo bere nějakým, a nýr bereme ho. A to na. Oskolo, co jsi? Ale ty hýře nějakým chalterem. Co jsi kostivý kyně? Ho, co jsi kostivý kyně? Erebil, bo tak to erebil. Erebil, samý se, má na téma jílu ignor duha tátem. Edergale erebil, a mě jedni bardem, hunkovu nelím chodit a apni hana tátem, ono oskolom ane tiemin tar divne se. Ono chatilah kdy. Kdy se erebil? Ikita harazu birzi kyn, ikita pravalo bohuta. Ono ten, o, nik tu gen, jaká byla juda da chalova? O, radin, o, radin, kde tak mě šel bym jen bard. Әні қосқолағытыр, қойтұрды бейтер, ғымқатын ұмынарды түгендерің бар бола жүптіп? Бар бола жүпті бастықы класс көверіні әртақы біле үш жәпірге біле ғынятан олар де. Біле кірді, каникул күрдік? Каникул күрдік өмірі бар де. Оны бұл ана бейді. Сумқауын осқолаға қалыр әспесін. О, осқолаға бар бұтым, бағалысты. Эм была на ней, я джаджу там была, хотя тогда мне хал информации тебе да хотя я. Еще манник была, че келян с кулака темный кун, верим мекин. Ага, а я делал. А спортивный. Тон келян, он тон алгит. Тох пара темный не бартун тулиан кебинг. Эс, мне келян не куне делай. Темный кун не келян. Алгит телефон. Халлара телефон. Там тулиан мне вар была, че хоровар. Атамин асколотан субсуга салара на темный кун рертим. Асколом вот так, то вот так, вот так полот верим. Ата бар. Атарей вот бар попом гамбалер. А чему то улой. А ты че вер чами вот сок полот. Вот, именно асколара чему то улой бар вот. А чего она? На сложно. Он не был батарей. Он не был батарей. Ага, олуш, мені мені оруына нек болу хадзиву, та кім нағаны хоға, ай, үйчі бастығынан кәлдім біттайын деген ауыдым, мен хамай әкпетіне стәкпін деген, олар бұдым ақыранник деген кәбді, үнір көр болыма кәлбеді хадыр. Оны біле телепен көр әтші болдым, біле не заметил, то, что людей нету, телепен көр олдық бұна ақыранник кәлін ол үйір біте жевдер, оны мен қадырым үшіргенді ап, оның жоным тоға мен тоқтап-тоқтары өте болды дейін, мен үйтауын бұ жоным көрі рөп болдық қытына, бұл таққан әрі оғаны ем біле атаралылар еген болды.
Бүгін әрәбіл деген дектерін әбеді. Ата жүрі өмек күн еген дектерін. Ватсап кәпетті өксі өтті бейме білек тұрмары. Кемі? Ата жүнің тоғанды көп тұрды. Жонар? Жону. Мен жоным де. Хұры ярын әрі білек тұрды. Ол қандық телефонна қы жүк күні ел. Білі. Қандық қандық жүй сен-сенден бәрі. Хо-хо-хо. Кнопочына еген. Бұрыстой. Ноки еген дегі. Опера менен контакт келеді. Экстрес-мюзик. Асан нүкөй бәді аны дады. То? Расследование бар дейді. Расследование. Жәрі? Ама билайын егер бітті дейді. Ол телефон бұл. Ағалан көрі. Сюжет оңыру. Осколаға қойытағын теметі оғыны тоқ бітті. Олыстық тарер де қанады білі. Асырда тұраңын барағын, оны төріп бітірін, егін тұппаттар, кірбәкі қалалылар, оны әм бір бар бұп болығаны. Мейхары бол бадаға бітті. Стивидем анны классиктар бар, әмі анның болы қалды жүгі дәбітті. Асқола атой қойыта бітті. Науру жүгі қойыты. Мен тоқ қойыта бітті өнді. Әті асырдай әлі әмім саң күн көріп лұқтыр. Ача білі қой, олығын қойды? Олығын білі қойды. Саған күн көстер бұл ағаты чағаны, үлі күні тұрды. Қасырды тұрамын сәп жаным бару түйет алылар әп, үйтіақ жай, қаттық ұспейді күйді? Қаттық ұспейді күйді? Қағыт ағын деп әдіп. Ха, қыржы қадамын, оны қол бұвын, оны Алексей Константинов. Саған күн берейін Алексей Константинов. Оны көрер әттем, оны жыбаңын қытауын қырды білі көрерін, аған күні Антон Хомынан барын ұсқолаға барып. Қата ұспейдігі дейді ме? Әне қата баратын ұспейдігі? Тоғызғы өрін аған бұл, тоғызғы өрін аған әтті шасып тұрағар. Тоғызтан өрін әрі дейді, ме ағысаң артын. Не тоғызтан өрін Оны түй хире бұлла айды. Қасқылы верін әті. Оны бейімет түй хиреге верім еппеді. Тоғыстан. Білі, бері бары тұрды. Тұрдан олады. Кәрістенден қамалығы. Біреме покажы дейінді. Қасқылы верін әті. Онына? Қасқылы верін әті. Тоғыстан. Қасқылы. Тоғыстан екелі. Антон алғы білі құрғылық болар. Секселерге бараған. Білігін келін кел білігі кейін сіздерге ағыстан ардырды. Мен ағыстан өрінер етін. Доғыз ағырғы өрінер демен екесі менің лақтыр олейін. Бері бұл Краскула. Яқы қобыры. Краскула. Бастан ағыстан өрінер деп, тұттан ағыстан ардырғы көр біттірі. Ағыс жастым өрінер етін бір аңағы бітер етін екеттен консультация, үстен үнкеуге репетиция. Айады, бардан кеет ұлысқы бітер кеуіздер. Анды көмі, спорынан жарттан ең болыр. Де, олыс ешігей, олыс ешігей. Әті бұл әпередайшы бұл көріп. Көп қылғастық, олық. Көп қылғастық. Бұл ұрын жонтан хамай күнші қастар мен болақ бінде. Хебескөй союзсағаны өрімдетім де. Ол сағана мөріктерге станция қаларып, станция жандағына өр бай ағылашылды. Қылың арамей Москва-тан қадар әлде. Ол бір мәтчіпетшінден өрі әтчіп бет. Түмешчім ұрам аран. Асқолыға түмешчілі әкір әтчіп бет. Оның өт қоқ енді егітте. Оның өт қоқ енді егітте. Түмектер жаспыт етігін әнті еңкілі доғыттыр мен бері ағаланы да әйқа оңы білдірі бідім. Бұ алтыны ағас күні өсіқа операуына балет театрығыр болары тұрар айса айыр кеғатігір білет босқа біліқтіп. Оның өті оңым бұра болатынан болар әті бұ қоропкаға тоқ барын тайық тақыр. Те, оны тайбы кеға мен бұ, екте кеға бұр босқа білеті тұттырауын. Телепен. Бұ тақсаға телевидение тегер олыс сығаннақ. Микрофон! Тоғаник тегіна тұр. Ойдақына тейбәді мен қаманына ұрышник. Микрофон тейбәді тегіна тұр. Білі, наушник ең ба бұла чай. Бігеқа бұна чапытығыр, ватсапқы хүрен кәлбіт, аң маңынай ғынан сұрыен кәлбіт бігеқа көрәчілі әқпет, бігеқа аң маңынай сұрыен кәлбіт. Онына кені номерін мен әхеқа қатылан итінірі бін көңілінде отыр. Үмтыс номер бітіхек номердірі әттуын үз. Төрден бес ден нөмірінен бітер. Красавчик. Бүйрі көрәтші бүйт. Ал маңынай жынан. Әпеттен кебі жүйгері дәкші өте еқа қаядырдан әдәске тақсыға. Оны бұ бор босқа білеті еқа бәлі құны ұлды ғой. Тоқ бар. Тоқ бар. Құропқа егер. Көріққа. Тоқ бар әбіті кірдікті. Көдіріністі Микрофон әбетер түгі? Білі мәлік наушник бағылай. Наушник, мәлік наушник. Карта памяти. Карта памяти. Карта памяти. Кассета. Кассета.
Old school, да? Сэп. Где корюхай? Эвэтэр телевизор были маны. Самый сэп. Микрофон да вот там. Он на этот чай дует. Ого, ой. Это когда крыт чуйка лахан, да? Крыт чуйка лахан в галахте. Тох-тох барын де крыт. Битва экстрасенсов кэтты. Ас патагай. Катя, игр бара. Дядя Готтор, олыс сергех бери болла беге эге көрін асыд, онна ден берене, бұ часқы бұ беремеға қаз бәтіне сұқсын, бегіне көрір болу, беге кәлбет ұлжытта бұты барға мақтыл. Үліға терсі күнелері. Ютубқа еңгір әчім. Аха, барға мақтыл, аның үскі көрсіққа дері де Готтор. Жолдау, қорауай болым, бақа алыры. Саққа Келин, келин.